Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn mɛn ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Christmas kä ɛŋu mi lotdɛ rɛy rol kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä beni kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ la̱th thi̱n ɔni kiɛ ɛŋu mi luäk ɛna kä bee i̱di kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛn mɛn ŋa̱r kɛ Christmas kɛ jɛ banɛ liŋ kɛɛl. Ɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n jänyni kiɛ li̱mni thi̱n mɛni mi ci luɔt ci jɛ ŋa̱c. Cä gɔ̱r kiɛ cä ti tɔt cä kɛ gɔ̱r kɛ kui̱dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn la̱t kɛ Christmas kɛ jɛ. Kɛ ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mat kɛ jɛ ɛn ɣöö kiɛ ɛ cär in kiɛn ca la̱th piny ɛ ko̱ ba Christmas ba jɛ la̱t banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn ko̱ mi banɛ latdɛ, banɛ ɣöö rɛy Christmas kä beni kiɛ kɛ ŋa̱a̱ni tuuk ɛmɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn tuɔɔkɛ kɛ jɛ mɔ, kä tuɔɔk jɛ nɛy, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn kiɛ bi ca̱r bi jɛ gɔ̱a̱r piny kɛ kɔr kä mi ci nɛmɛ ci jɛ liŋ. Banɛ cu rɛy lɛr kä mɛndan ɛn dee kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ nhiam, di ner ko ci kɔn bak kɛ mal kiɛ gua̱th ti thi̱n ɔ mi ci thiaŋ ni ji̱n kiɛ ci baŋ ni ji̱n kɛ mal, tɛth lɔaac wëë kä ji̱, kɛ kuäär ni Kuoth ti kɛɛl kɛ ji̱, ji̱ moc ɛ pual pua̱ny kɛ ɣöö dee ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t ɛn bee dee jɛ cop kɛ mal, kä dee raar ruɔ̱n mi gɔaa bä kɛ ji̱, kiɛ ɛn Ramadan ɛn ci Kuoth ɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee kuɛn Kuoth dee läŋ ɛn ɣöö derɛ kɔn diaal moc kɛ pual pua̱ny kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ni wä nhiam kɛ jɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi cia nɛn ɔ kä jɛn thur nɛmɛ, ala kɔn kɔn Nuääri, dee lar ɣöö nhɔk kɔn ɣöö banɛ ŋuani banɛ kɛ la̱t kɛɛl rɛy tɛth kä lɔaac kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ci Kuoth ɛ lat kɛ jɛ. Guur kɔn Baibol ɛlɔ̱ŋ, ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kiɛ ca̱r mi gɔaa kɛ ɣöö no̱o̱ŋ ɛ kɔn mat. Ce̱tkɛ cäŋ ɛ 24 ci lɔcniɛn ti ŋuan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cikɛ cäŋ dɛp kä Yecu Kritho kiɛ cäŋ Christmas kä, ci kɛn ɛ cop kɛ mal kä jɛn daanɔ banɛ ruac thi̱n walɛ, kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ, ɛŋu mi lot Christmas ɛ, kiɛ bee i̱di, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ca jɛ kueŋ piny kɛ jɛ mɔ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä jɛn ɛn Christmas, luɔt ɛmɔ thuɔ̱k thuɔ̱k, ɛ jɛn cäŋ ɛ dap kɛ Yecu Kritho, kiɛ ciɛ jɛn, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kä jɛn bä ca jɛ lar rɛy Baibol kä, ɛn ɣöö Christmas ɛ kɛl mi dee ŋa̱r, ala ɣöö ɛ kɛl kä tin kɔn ɛ ca lat, kiɛ ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ nhiam bä kɔn la̱r ni tɛth lɔaac nɛy diaal kɔn la Nuääri kɛ ɣöö cikɛ cäŋ mɔ ci kɛn ɛ cop, dee lar ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, dee lar Nuääri kɛ naath ti nhiam ɛlɔ̱ŋ, tin ci la lo̱ckiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ mi ci Christmas mi cɛ cop. Ɛn tɛth lɔaac ɛmɛ ci tɛth lɔaac mi jiääk, tɛth lɔaac mi gɔaa kɛ ɣöö ci kuäär ni Kuoth cɛ jɛ la̱th rɛy cärkädiɛn ɣöö bi kɛn a lɛt. Ɛn dap Yecu Kritho, ca jɛ lat ɛn ɣöö cɛ wä kɛ mal, kiɛ tin kɔn ca lat kä social media cɛ wä kɛ mal guäthni, Nuäärä diaal kiɛ ro̱o̱l in da̱a̱n ni Nuäärä thi̱n kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ci nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn cäŋ Christmas kä, mi latkɛ Christmas kɛ jɛ, la dap gatkä, la jɛ a latkɛ, kiɛ dap Yecu Kritho, mi nyuuth ni ɣöö la lɔcna la tɛthɛ, la cɛɛni ti ŋuan, kiɛ ta̱a̱ cɛ rɔ la̱t kɛ jɛ gua̱a̱th ëëdan ëë dap kɛ Yecu Kritho, mi ba jɛ kulɛ näk, kiɛ gua̱a̱th ëëdan ëë dap kɛ jɛ, mi ba jɛ kulɛ go̱r ɛn ɣöö dee jɛ näk, ɛ Herod, kiɛ tin ci rut in la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ la ka la̱t kɛ. Mi nyuuth ni ɣöö cärɛ kɛ comedy, mi la la̱t kɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ nyuɔth kɛ dup tëë kɔn tëë ci rut in la̱t, kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca Yecu Kritho kiɛ duɔ̱ɔ̱p ëë dap kɛ jɛ. Kɛn ti kɛn diaal, cakɛ la̱th kä Christmas, kɛ jɛn da̱a̱n ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi nyuuth ni ɣöö nɛy ti ŋuan lɔcdiɛn la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ci Christmas cɛ ben, ba duɔ̱ɔ̱p ëë dap kɛ Yecu Kritho kɛ jɛ, ba jɛ la̱t kɛ luɔtdɛ, ba jɛ moc kɛ ca̱a̱p ti gɔw ti bi lɔc naath bɛ tɛth kɛ jɛ. Ca lät ni jɛ baŋ, ci nyuur naath baŋ, ci ruac ni naath baŋ. Tëëkɛ nɛy ti la kɔn a train kiɛ ba ŋi̱eec kɛ ɣöö bi kɛn dap Yecu Kritho, bi kɛn ɛ la̱t kiɛ bi kɛn ɛ nyuɔ̱th naath. Kɛ nhiam la jɛ a la̱t kɛ kɛ wä där rɛy kɛŋ kä mi ci lɛp kiɛ mi ci wee ɛr. Mi nyuuth ni ɣöö gua̱thdan ci kɛŋ cɛ ku lɛp ɛlɔ̱ŋ, jɛn gua̱thdan ɛn la Christmas la jɛ a la̱t kɛ jɛ kɛ wä där. Ɛ ci nɛy diaal cikɛ niɛn, bi nath in kɔn ti ci rɔ rialikä kɛ ɣöö bi kɛn cäŋ ɛmɔ, bi kɛn ɛ ŋa̱r kiɛ bi lɔcdiɛn bɛ tɛth kɛ jɛ, ba cäŋ Christmas kɛn ɛmɔ ba jɛ la̱t kɛ wä där kɛ dap Yecu Kritho. Ɛ jɛn daan la la̱t kɛ. Rɛy rööl Nuääri mi la̱t kɛ Christmas ni ciaŋ la Christian ni diaal la kɛ rɔ̱diɛn mat gua̱a̱th kɛl. Bikɛ rɔ̱diɛn mat gua̱a̱th kɛl, kɛn lueek kuthni diaal ɛn kɔn, tin cual kɛn ɣöö tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö ci cäŋ ɛmɔ cɛ cop la cäŋ Christmas kä, Kä ca cu nhɔk ben ɣöö ca jɛ mat kä ɣöö jɛn cäŋ ëëdan ëë dap kɛ Yecu Kritho, ca cu mat kɛɛl kɛn diaal la lɔcdiɛn la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä ba drama nɔmɔ kiɛ cɛɛt ɛmɔ kiɛ lɛŋ ɛmɔ ba jɛ la̱t kɛ nyuɔ̱th nath kɛ dup tëë ci rɔ̱diɛn la̱a̱t. Ba ciek ɛn daanɛ dee gat dee jɛ dap, ba jɛ rialikä, kä ba gat dee daanɛ dee wiee ba jɛ rialikä, kä ba det bä ba kɛ rialikä kiɛ ɣɔ̱k gua̱a̱th ëë daanɛ dap kɛ gat thi̱n. Kɛn tɔ̱ kɛn diaal a ka la̱tkɛ kä ba kuäär ɛn daan ɛn cual kɛ Ɣɛ-rod kiɛ kua̱r kɔn tëë go̱r kɛ ɣöö dee Yecu Kritho näk ba kɛ rialikä bä. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ɛ drama kiɛ ca̱a̱t ɛmɔ la la̱tkɛ kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ, bi lɔcdiɛn bɛ kulɛ tɛth kɛ dup tëë kɔn tëë ci rɔ̱diɛn la̱a̱t. Mi ca jɛ la̱t la leny ni video dan la guic kɛ la duŋ Yecu Kritho dan ca la̱t ni kɛ video kiɛ film la ja lenyɛ. Nɛmɛ la lɔcni la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ca̱p tin kɔn kɛ la̱t kɛ thi̱n. Mi ji̱ ram kɛl mi ci kɔn wä kä duɔ̱ɔ̱p dan la̱t kɛ Christmas kɛ jɛ rɛy Nuääri dee lɔcdu dee rɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ dan ɛn la̱t jɛ kɛ jɛ. Dee ri nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n ɛn bëë dee jɛ go̱r bä jɛ nɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p dan la̱t kɛ jɛ kɛ jɛ. Mi nyuuth ɣöö jɛn ɛ tɛth lɔaac kä nath tin kɔn ti mat kɛ rɔ̱diɛn, kɛ jɛn cäŋ Christmas kä kiɛ cäŋ a ca lar ɣöö cäŋ däp kä Yecu Kritho, mi mɔ cäŋ a 24, bɛ kulɛ pɛn kä cäŋ 25 kɛ 10 kiɛ kɛ 12. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ man ban liŋ thi̱n, cäŋ a 24 a wä kä cäŋ a 25, kä pay 12, runi diaal a cäŋ mi la nɛy ti ŋuan lo̱ŋ. Rɛy rol Nuääri kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la lɔcdiɛn la tɛth ɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cäŋ ɛn mat kɛn diaal kɛ nath kɔn la Christiani kiɛ nath kɔn guɔ̱r kɛ Yecu Kritho kiɛ nath kɔn guɔ̱r kɛ Jesus la kɛ rɛn mat kɛ jɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kä bi lɔcdiɛn bɛ tɛth kɛɛl. Ɛ lo̱ ɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ kɛ cäŋ matkä, ɛ cäŋ mi dee naath cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl. Ɛn cäŋ ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn ca lat kɛ ɣöö ɛ jɛn cäŋ ëëdan ɛ dap kɛ Yecu Kritho la nɛy diaal la kɛn ɣä gua̱a̱th kɛl, bi kɛn nɔmɔ bi kɛn ɛ lat. Ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛ ca ŋɔak ku ŋa̱cɛ ca ku go̱r ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kiɛ Christmas ɛŋu lutdɛ mɔ kiɛ beni kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ca Christmas ca jɛ la̱t kɛ jɛ mɔ. Kä kɛ ŋa̱a̱ni lätdɛ mɔ kiɛ ni wal Christmas kɛ ŋa̱a̱ni la ja̱ ŋa̱r kɛ jɛ mɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn la̱thkɛ da̱a̱p Yecu Kritho kɛ Christmas kɛ jɛ mɔ a bakɛ mat kɛɛl. Ɛ jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛni. Cɛ jiökni kɛ tukdɛ mi naan mɛn tuɔɔk kɔn ɛn ɣöö banɛ luɔt Christmas kä banɛ jɛ ŋa̱c. Kɛn nhiam can tɛth lɔaac ɛnan lät kɔnɛ kɛ cäŋ Christmas kä ci kɔnɛ nɛn ci lɔc naath cɛ tɛth. Nɛy diaal cikɛ wä raar, gaat ti tiani, nɛy ti di̱t, dɔŋ, ɛn raan ci lɔcdɛ tɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ cäŋ 24. Ce̱tkɛ ɣöö Nuääri lo̱ŋ lɔcdiɛn la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɛ cäŋ mi gɔaa mi la cäŋ matkä. La lɔc, la kɛn tɛth lɔaacdiɛn la kɛn a lɛr kuäär ni Kuoth kɛɛliw, kɛ ɣöö Nuäär mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ nhɔk, cɛ jɛ lɛ la mi tɔt, la jɛ lɛ la mi di̱i̱t. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la lɔcdiɛn la tɛth kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Cäŋ a ram dee mi jiäk la̱t bä cɛ ja̱ lätdɛ kɛ ɣöö la ja̱ guic ɣöö ɛ cäŋ ɛmɔ, ɛ cäŋ däp kä Yecu Kritho mi manɛ nɛy diaal. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä mi lot Christmas ɛ. Banɛ jɛ liŋ kɛ luɔt ɛmɛ gɔaa ɛn ɣöö Christmas ɛŋu lot ɛmɔ. Luɔt Christmas kä ɛŋu lot ɛmɔ. Kɛ nhiam min dee lar kɔn, mi ti kɛ ca̱r mi göl, dee ji̱ jiök ɛn ɣöö lɛ ni research du kiɛ go̱r gua̱a̱th in da̱a̱n ɛ bi Christmas thi̱n, kɛ ɣöö mi banɛ liŋɛ bɛ gua̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn pay kɔn liŋɛ tɛɛkɛ tɛth lɔaacɛ ti kɔn thi̱n. Ciɛn gɔ̱r ɛmɔ kɛ ca̱rä duŋni ɣöö ca jɛ gɔ̱a̱r piny inɔ ɛ nɛy tin kɔn ti ŋa̱ckɛ ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ nhiam, Christmas ka̱n ɛ gɔ̱r rɛy Baibol kä. Ka̱n ɛ gɔ̱r rɛy Baibol kä, kiɛ ba ku lar ɣöö ca gɔ̱r kä Baibol ɛmɛ, ca gɔ̱r kä Matthew, kiɛ ca gɔ̱r kä Mark, kiɛ ca gɔ̱r kä Luke, kiɛ kä John, kiɛ kä Rome, kiɛ ni gua̱th ca gɔ̱a̱r piny thi̱n ɔ, ca lat ɣöö ka̱n ɛ gɔ̱r. Thilɛ Baibol mi ca jɛ gɔ̱a̱r piny thi̱n ɛn ɣöö Christmas ca gɔ̱a̱r kä Baibol ɛmɛnɛ a ba jɛ la̱t. Ɛ dee kɔrdan kulɛ thiec kä Christmas beni. Gua̱a̱th ɛn bi Christmas thi̱n beni. Nɔmɔ dee raa kɛl mi dee raan dee rɔɔdɛ thiec kɛ jɛ ɛn ɣöö beni banɛ kɛ lat kiɛ banɛ kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Christmas ca lat ɣöö jɛn ɛ mat kuthni kɛnɛ mat ta̱a̱ cieŋni dori ɛ ŋot kɛn Christianity ni ben. Gua̱th dee dan ɛ ŋot Christian kɛn ni ben kiɛ ka̱n Yecu Kritho ka̱n ni dap kiɛ kɛn a rɔ̱diɛn i̱ cɔl i̱ Christiani ɛ kɛn ni ben ca lat ɣöö la Christmas la jal la̱tkɛ. Kä kɛ ŋa̱ la jal lät tɔ ɛ jɛn banɛ ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn luɔt Christmas kɛn ɛmɔ ɛŋu lot ɛmɔ banɛ kɛ jek piny gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ ti cä gɔ̱a̱r piny ɛ ti banɛ liŋ kɛɛl män lot Christmas ɛ Kiɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëdi ca Christmas ca jɛ la̱t kɛ jɛ mɔ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö nɛnɛ ɛn cäŋ ɛ 23 kä pay wäl rɛw ni ciaŋ, jɛn ca lat ɣöö la jɛ a cual kɛ solstice. Solstice ɛmɛ ɛ thok Liŋli̱th kiɛ thok kawaini. Cualɛ solstice. Ɛn solstice ɛ cäŋ mi la pal kɛ ni tin cual kɛ pagan. Pagan ɛŋu lotdɛ mɔ? Pagan ni kɛ nath tin kɔn tin pal kɛ kuth gueyni kiɛ kuth kulaŋni kiɛ nath tin kɔn tin ca Yecu Kritho ca jɛ pal kiɛ nath tin kɔn tin ci Jesus ci kɛn pal. A wa cäŋ mɔ cualɛ solstice kä la pal i̱ pagan ni kɛ jɛ. Ɛn cäŋ ɛ cual kɛ cäŋ Christmas kä ɛ tuɔɔk kä cäŋ 23 kiɛ tuɔɔk kä cäŋ 21. Kä pagan ɛ thok Liŋli̱th mi lun ɣöö ɛ ram mi pal i̱ kuth gueyni. Ce̱tkɛ mɛn ca lat ɣöö nath tin kɔn tin cia Christian ni ce̱tkɛ ji̱ Greek kɛnɛ Romani ɛ wa kɛn kɛ pagan kiɛ kɛ nath ti pal kɛ ni kuth gueyni. Kiɛ palkɛ ni wal. Kiɛ palkɛ tin kɔn ca rɔ̱diɛn lot kɛ ɣöö dee pal. Ɛn cäŋ ɛmɔ la kɛn a ŋar kɛ jɛ kä la kɛn a tuɔɔk kɛ cäŋ 21 kä pay wäl rɛw. Kä lat kɛn ɛn ɣöö ɛ jɛn cäŋ ɛn cäŋ ni jɛn kɛ jɛn cäŋ ɛ la cäŋ rɔɔda ri̱i̱t kɛ jɛ kiɛ jɛn cäŋ ɛn dap kɛ cäŋ. Solstice ɛ cäŋ ɛn da̱a̱n tuɔɔk kä 21, ɛ wänä kä cäŋ 25. Mi nyuuth ni ɣöö naath ti wa ce̱tkɛ ji̱ Greek kiɛ nath tin kɔn in ca kuɛn ni Yecu Kritho ca jɛ pal. Ɛ wa cäŋ ɛmɔ cualɛ Christmas. Alo ɛ pagan kiɛ nath tin kɔn in pal kɛ ni kuth gueyni ɛ kɛn la pal kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ kä Rom kiɛ kä Roman. Wa jɛn ɛ cäŋ mi la ŋarkɛ kä cɔl kɛnɛ Saturnalia. Saturnalia jɛn ca lat ɣöö jɛn ɛ kuth kiɛ god of Saturn mi la moc kɛ muc te thil luaac kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Mi ji̱ ram mi ŋäc mi naan tuɔɔk kä Christmas ni ciaŋ, ma la la̱tkɛ kɛ cäŋ Christmas kä la muc ɛ thöpkɛ muc tɛth kä luaac. Kɛn muc tɛth kä luaac ɛ tɔ̱, ca la do̱o̱k kɛn kɛ muc ti la ka̱m kɛ kuoth ɛ cual kɛ di ɔ mi cual kɛ Saturn. Ɛn Saturnalia ɛ cäŋ ɛmɔ mi la kuth ɛmɔ la ja ka̱m kɛ ŋɔaani tin kɔn ti la ŋɔaani ti la muc. Kiɛ muc tin kɔn ɛn ka̱m kɛ jɛn kuoth ɛ cual i̱ God Saturn. God Saturn ɛmɛ jɛn ca lat ɛ kuoth guäy kiɛ ciɛ kuoth ɛ daan ɛn cäät kɛ Yecu Kritho. Kä gɔ̱a̱r dan ca gɔ̱rɛ. God Saturn jɛn a kuoth mi la kɛn a moc kɛ ŋɔaani, kä muc tin ka̱m kɛ jɛ ca la dɔ̱ kɛ muc tɛth kä luaac. Cɔalɛ God Saturn. Kä kɛn pal kɛn kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ cäŋ 25, cäŋ 24 kiɛ cäŋ 23. Alo ɛ Rom nɔmɔni ruac lat kɔn duŋ Rom. Kä cäŋ ɛmɔ cäŋ mi cuali Christmas bä kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kä nɛy ti pal kɛ jɛ kɛ nɛy ti pal kɛ ni kuth gueyni kiɛ kuth kulaŋ mi cuali God Saturn, la kuth Saturn. Nɔmɔ kɛl. Jɛn kuth ɛmɔ la ja pal kɛ luaac ka̱m kɛ muc tɛth kä luaac. Kɛ Christmas la thop kɛ ni muc tɛth kä luaac. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ Christiani kiɛ Christiani kɛnɛ da̱a̱p Jesus. Ca lat ɛn ɣöö ni wal ɛŋot ka̱n Jesus ni da̱a̱p kiɛ ka̱n Yecu ni da̱a̱p. Kɛn Christiani la ŋa̱r kɛn mi cuali Easter kiɛ Easter. Kä kɛ kɔrɛ kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan bikɛ ŋa̱r rɔ̱diɛn nyɔk ɣöö ŋa̱r kɛ cäŋ 25 kä pay wäl rɛw kɛ jɛn cäŋ ɛn la kɛn kuthkiɛn ɛ pal kɛ jɛ. Kuth tin kɔn pal kɛn kɛ dee la mi ca wä kuth nyuɔth ni kuth gueyni cɛ nyuɔth ni kuɛn Yecu Kritho kiɛ cɛ nyuɔth ni kuɛn Jesus. La kɛn kuth tɔ̱ pal kɛ jɛ kɛ Easter. Kɛ ɛn täämɛ ca jɛ ben mat kä ɣöö ba jɛ ŋa̱r. Kä ca mat kä ɣöö i̱ ɛ jɛn cäŋ ëë daap kɛ Jesus. Kä ca lat ni ɣöö thilɛ ram mi ŋäc cäŋ ëë daap kɛ Jesus rɛy Baibol kä. Ɛn cäŋ ëë daap kɛ Jesus ka̱n ɛ lar. Ɣöö daap jɛ kɛ pay di thilɛ ram ci lat. Ci Christiani kɛnɛ da̱a̱p Jesus ala Christiani tëë wal tëë la kɛn ŋa̱r kɛ Easter. Kiɛ la kɛn kuth gua̱n te la kɛn ka pal kɛ jɛn cäŋ, kɛ jɛn Easter ɛmɔ, kiɛ cäŋ 25, kiɛ cäŋ 24. Wa kɛn, la kɛn a pal kɛ jɛ. Duundɛ mëë ca Yecu Kritho mëë ca jɛ dap. Ɛ cäŋ ni mëë kuac kɛ cäŋdɛ, cua jɛ lath kä cäŋ 24, kiɛ cäŋ 25. Ala mëë ba pal kɛ jɛn cäŋ mɔ kiɛ ba cäŋ dɛp kädɛ, ba jɛ pal kɛ jɛ kiɛ ba jɛ ŋa̱r. Kä ca lat ɣöö ka̱n a gɔ̱r rɛy war rɛy buɔkni kiɛ rɛy Baibol kä ɛn ɣöö Yecu Kritho ɛ dap kɛ jɛ kɛ cäŋ 24 kiɛ cäŋ 25. Ca lat ɣöö nɛmɛ gua̱cɛ kɛ mɛn ca gɔ̱r kä Baibol. Ɛn cäŋ 25 ɛ cäŋ mi la ŋa̱rkɛ kɛ kui̱ solstice. Solstice canɛ jɛ liŋ mindan ɛn ɣöö ɛn solstice luɔtdɛ lutdɛ ni ɣöö kɛ naath in kɔn tin pal kɛ kuth gueyni. Kɛ cäŋ 23 kiɛ tuɔɔk kä cäŋ 21, ɛ wä kä cäŋ 25. Jɛn ɛ cäŋ mi la pal kɛ kuth gueyni kiɛ kuth kulaŋni, kɛnɛ jɔam. Kɛ jɛn cäŋ a la cäŋ a keny kɛ jɛ a gɔaa kɛ wädɛ kä mɛy mi nyuuth ni ɣöö ɛ cäŋ a dap kɛ cäŋ. Ala ɛ cäŋ ca̱ŋ. A go̱rɛ bi solstice bi jɛ ŋa̱c ɛ ŋu lutdɛ mɔ. A mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɔ bi luɔt Christmas kä bi ŋa̱c. Gua̱th ɛmɛ ci naan ɛ ri di̱t go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö ba mɛn luɔtkɛ. Ca jɛ bi ŋa̱r baaŋ ba jɛ ŋa̱r ɣöö te na kɛ luɔt. A thuɔ̱k pa̱ny ɣöö dee lɔc naath derɛ tɛɛth duŋni ɣöö Christmas beni ci kɔn luɔtdɛ canɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ci kɔn ji̱ ɣöö kɛ naath la pagan ŋa̱rkɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ tɛth lɔaacdiɛn duŋni ɣöö ci naath pɛl pɛl bä kä Christianity ti ci rɔ̱diɛn mat kɛ ji̱ raar tin go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dee ŋa̱r ɛmɔ dee jɛ ŋa̱rkɛ ci kɛ riɛn cu mat kɛɛl, ca ŋa̱r ɛmɔ ca jɛ cɔl kiɛ ca jɛ lath kä Christmas. Kä Christmas ɛ cäŋ mi la ŋa̱r ni pagan kɛ jɛ. Ka jɛ number one kiɛ ka jɛ nhiam ɛ ɣöö ca lat ɣöö Yecu Kritho dap kɛ jɛ kɛ cäŋ 24 kiɛ cäŋ 25. Kɛ wädär kiɛ pɛnɛ kɛ cäŋ 25 kɛ wädär mi mɔ ciɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛl. A dhiecdiɛn. Ca lat ɣöö gɛr cieŋ ni kuthni gueyni kɛnɛ cieŋ nath. Ala gɛriɛn kɛ rɔ̱diɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci ŋuan cikɛ rɔ̱diɛn gɛr kɛ jɛ. A wa jɛn ɛn Christmas ɛ mat cäri. Nɛy tin pal kɛ kuth gueyni kɛn nɛy tin ŋa̱c kɛ ruac Kuɔth kɛ peliɛn kɛ naath kööbi kɛn tekɛ mat kɛɛl. Kä matdiɛn ɛmɔ ba jɛ ŋa̱r ɛ pagan kɛnɛ Christiani kööb bɛ kulɛ tekɛ luɔt. Kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ ala Christmas ŋa̱r jɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱r jɛ nɛy tin kɔn tin cia Christiani. Ŋa̱r jɛ nɛy tin kɔn tin pal kɛ Yecu Kritho. Kiɛ ŋa̱r jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ naath tin kɔn tin ca pal ɛ Yecu bä kiɛ pal kɛ kuth kɔ̱kiɛn. A wa jɛn ɛ mat cäri kä naath tëë wal tëë kɔn tëë ci ŋuan ci kɛn kɛ ŋa̱c. Ɛ mɛn go̱rɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö banɛ luɔt ɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk kä Christmas ɛŋu tuɔɔk thi̱n ɔ tëëkɛ ti ŋuan cä ba̱ny jɔ̱ɔ̱r ɛ ti guic ɣöö bum kɛ lo̱ŋ kɛ lat mi cä ɣöö lat ɛn kɛ. Derɛ bɛc ɛmääth kiɛ derɛ contradict kɛ tin kɔn tin ŋa̱ckɛ ni wän. Ɛmɛn go̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö tɛth lɔaacdan ɛ wee nikɛ. Ɛ tɛth lɔaac mi gɔaa kiɛ tɛth lɔaac mi jiääk ɛ jɛn da̱a̱n ti kɔn thi̱n. Min man a rɔ̱diɛn kɛ jɛn cäŋ ɛ walɛ ɛŋu mi derɛ nyuɔth. Mat gɔaa ni ciaŋ ɛ kɔnɛ tɛth lɔaac gɔaa ni ciaŋ mi tɛth lɔaac naath kä ca mi jiääk ca bi la̱t ɛ mi gɔaa. Mat cäri kä duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa gɔaa yɛ. Duundɛ ɣöö min nhiam wa gat ran la min luɔt kä duɔ̱ɔ̱p la ja go̱o̱rɛ bɛ jɛ kuɛk mi cɛ ŋuani cɛ kɛ ŋa̱c. Mi cɛ ŋa̱c bɛ ŋa̱c ɛ la thuɔ̱k ɣöö ŋa̱k dap kɛ jɛ kɛ cäŋ ɛmɛ. Ba man kɛnɛ gua̱n ba kä thiec ko̱o̱run ɛn ŋuan tämɛ la ran a la dap kɛ kɛ cäŋ kɛnɛ. Dee cu la dɔ̱ŋ dap kɛ kɛ cäŋ kä nɛnɛ kä dɔ̱ŋ ci jɛn luɔtdɛ kä ram mëëdan ɛ ŋäc mëë dap kɛ a maar kɛnɛ gua̱a̱r ɛ kɛn ŋäc cäŋ ɛmɔ. Duŋni ɣöö ala scholar ɛn ɣöö bi kɛn kac bi kɛn ɛ kac kiɛ mi cia mi gɔaa mi ci rɔɔdɛ lot kiɛ bikɛ na mislead kɛ jɛ ca wä nɔmɔ ɛ duer mi thil pälikä ca wä ji̱n mi ŋäc ɛ thuɔ̱k. Kä bi kac bi ɛ kac ca wä ji̱ ram ɛmɔ thilɛ ji̱ pälikä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ Yecu Kritho. Ca wä jakä naath jakä ja̱ lɔr